Tiang khuaruahhar lam a kan hruaitu a nungmi kan Pathian min, a min thiang thangṭhat si ko seh. Na zate cung a pennak thluachuah tlung ṭhan ko seh. Sisehlaw kha a der bik minung pahra ka ti lai ca khan dir a hau bak tinak si. Bawipa thluachuah an pe seh van i ti ta usih. Kha minung pahra sala kan hal hna la maw? Se kan kut kan i tlai manh hna lo caah. Se se se. An hnu le hmai, a hmai le hnu, a sir le sir. Pahra cung zong a ngah. Siseh. Seh, kut kan i tlaihmi vialte kha Khrih ah u le nau lawngte kan si hna. U le nau lawngte kan si hna. I vawlei ah hin tui khi thi thi khi kan i lo cio lo. U u thi um bi thi um i tui i thi um ti si ti. Le asinain nihin i Pathian fa taktak nang le kei hi Cunglei in thlarau lei in kan thi van kan chek thluahmah hna sehlaw thi pakhat lawng a cuang dingmi cu Khrih thisen lawng a cuang lai. Hallelujah! Pa pakhat fa kan si. Van ka zulh u law Pa Fa Thiang Thlarau na kan dawt tuk caah kan i lawm tuk. Kei zong nih kan dawt tuk ve. Si. Pathian lawnglawng hi dawt chin lengmang ko hna usih. Si ahcun tuzan zong hi lamhla piin ka fale ka van hmuh hna, ka naule kan hmuh hna caah kai lawm taktak. Thawngthanhtu zong nih an van chim cang nate keimah pumpak te zong lawmh bia nan cungah ka van chim ṭhan. Bawipa tu nih nan no lio tein in hmang chinchin hna sehlaw Jesuh zong ai cheih saling, a no saling bak kha a nunnak a kan pekmi hrimhrim kha lung a hmui kho tuk. Upat hnu Pathian ca i pek hi lung a hmuinak tampi ve ko la sanate no lio ko Pathian ca i pek hi lung a hmui cemmi si. Sacrifice kha tam tuk nan nei tinak kha a lang. Hmailei tik zongah tu bantukin bu thleidannak ngei lo, cucu khakha ti lo tein lamhla lamnai a zuan hnawh khotu si peng law. Si khawh ahcun tu khi SB eh CBC ring ti sama ka kah lei zong khi kal te lai i vei ah rat khawh zong si ko mu tlawn khawh zong si ko le ka caah thazaang ngaingai nan si. Hika hin chuni tlak kan cawng hnu zong ah inn hna nan van hawng kho i kei hi cu ka chim deuh deuh paoh hin ka tha hi nuam chin lengmang le nanmah ko ko hi ka nak a ṭhawng deuhmi nan si. I Pathian nih an ṭanpi hna caah a si ko. Hi thawngṭha hi chim chim hnga ding kan chim lo tu khin kan nun hi ti a ba lehlam chim ding kan chimmi ah khan cun kan thawng chin lengmang i minung thazaang a si lo, Bawipa dawtnak thawng lawnglawng a si ko. Cucaah thlacam a ka bawmtu, rawl ulh a ka bawmtu, rawl ulhnak te zong thla ka campiaktu zong nan cungah kai lawm tuk hringhran. Cun online zong i bikin lungtak te a rak i hrawm lengmangmi zumtu hna nan cung zongah kai lawm tuk. Pathian cu a fuhtu taktak hna caah cun zeitik hmanh ah a ṭhu sawh bal lo. A ka neihtu cu ka neih ve hrimhrim lai a ti caah online tiangin Bawipa a fuhtu vialte zong Bawipa thluachuah pe chin lengmang ko hna seh. Cun tu zong kha ministry hi Pathian nih thlaw a chuah i thluachuah nan i ham thiammi kha ka van i lawm tuk ve. Ka van i lawm tuk ve. Rian lakah rian sung bik Pathian rian a si i kan pale nih an chimmi ca zongah nan rel pah lai i cun an chim pahmi tette khannak zongah nan theih bal ko lai ka zumh i thlarau lei kan pale pahnih hna nih an chimmi cu vancung ah khin larnak in kan kai i Pathian nih laksawng a chiahmi kha kan hmu tiah an chim bal. Cucu mah laksawng cu kanmah ta si ko tiah lak kan i timh tikah ai titu kan tong i laksawng a ngan cemmi kha. thawngṭha chimmi pei ka si aw. Kei hi thlarau tlau a tlai cemmi ka si. Keimah ca si ko lo hme maw tiah thatho ngai te lak kan i tim ah khan ee ti. Na ca i hnulei te in thla an campiaktu hna pei si cu tiah ti si. Vawlei ah khan thawngṭha chimtu khi mi tampi nih cun theih deuh le hngalh deuh khi an lo nain mi nih, mi nih an theih khawh lomi thlacamtu hna kha van tikah cun mi ngan ah an rak i chuah. Cucaah cun Pathian rianṭuantu hna ca i arti pum khat le tihrai khat te zong kha Pathian bia nih a chim bang khan a rak si taktak ko lai cu. Cu ruangah Bawipa rianṭuannak ah hin thlacam in ai telmi nan um lai, peknak ai telmi nan um lai, thawngṭha chim ai telmi kan um lai i hlasaknak zong ai telmi kan um lai, nuncan ziaza in ai telmi zong kan um lai i i tel ve chin lengmang hna usih law. Peknak hi Pathian i timi cu vun ka zulh law nan nan chaw ah nan thinlung a um. Nan chawva khan nan thinlung um ee ti. Cu pinah van ah khin nan chaw kha khawm u law ti. Bank ah cun tampi kan nei na tein van lei bank ah khin atu hi nan bank khawng zeidah lawh ve cio. Le thawhlawm bawm nan senmi, ministry ca nan senmi, nuhmei ngakṭah kan bawmmi hna le lai lei i sifah rethei kan bawmhmi vialte hna hi Jesuh thisen pa lei ah a luang bantuk khin kan pekmi vialte pa sinah a phan dih cu. Cucaah a pemhmi hna nih cun ngawl an duh lo. A pemhmi hna cu sian lomi an nei lo. Na pekmi lila zong kha Bawipa ta lila a si. Pathian ta kha na pek lila mi si ko. Kanmah ta pakhat man um lo. Hlaphuah ti nih cun a rak kir than te ko lai ee a ti cu mu. Vawlei ah a kir lo zong a poi lo. Van tikah cun na co ṭhan hrimhrim lai. Mu cucun kir ṭhan seh timi zong kha i ruah channak in nan pek lai ka zum lo i pe chin lengmang hna usih law pek deuh na na cu tu le fa thluachuah an co dan zong hi ai khat bak lo. Laitlang lei zong ah khin tuaktan khi ka hei hmang ve le chaw ai pek deuhmi le Pathian mi hna rak dawt deuhmi Pathian mi hi a rak zulh lengmang mi ka si tikah hi hitite kut a samhmi hna an te an fale ka zoh hna tikah ram thumnak an phak nu hin din ei lo te miding fel ah an i chuah. A motor le a inn kha cu ka talo Pathian a ṭihmi hna an i chuah. Mah khakha a cawp le cil in a lang cawlhmi kha um ko na te a ne nu theipar kha ram thumnak an tu an fale nih an co thluahmah cu. Cucaah tingsih chin Pathian ca i pek rai si lo. Atu kha nan van pek tikah Pathian kut cungah a phan hrimhrim ko la ti zong kha ruahchannak ka nei i khuachel ah cun pek a pemh tukmi pawl cu mu cakuat kan cakuat te kan ṭial aw te kan kuat hna i ma cucu peknak an pemh tuk ruang sala cu thlauh khawh zong an si lo. Laksawng si ah cu ka khirh hna la ka ti ko hna. Asana te sifeih an ti tawp le sifeih cu khirh rai si lo cu. Aya peknak hna hi khi annih khi an za ngai kan timi hna an rak si lem lo. Tam deuh hi cu khi diskhong te hna a kawl i i sum i sum ngai te samsi khah te khua a sakmi hna tu khi an rak si cu. Khuachel ahcun chungkhar pakhat nih Khrihfabu bu khat pekmi nakin tam deuh pek an i thawh caan tor an um. Zeiruangah ti si ahcun pek hi an pemh tuk tikah thluachuah ka hmuh ṭhan ka hmuh ṭhan lo kong an buai lo. Mah ruang kan nu zong nih a pem tuk ve i cheuhra cheukhat lawng pek a duh ti lo kan nu hi. Lahkhah kan ei lo nain mu. Le thawngṭha kan chim tikah kannih thawngṭha chimtu kha nan i lawm i khuachel ah lapkit te hna sifeih te hna na kan pek kan i lawm tuk ko. Sanatein kan bau ngaimi cu solo an sak te pawl hna thazaang kan ngah tuk ahcun ah na solo sakmi cu e thazaang ka ngah tuk e tiah laksawng pek ve phu si. Music a tummi tiang zong khin ah ka fa na tummi hi Bawipa nih hmang chin seh tiah tlaih ve phu si, sifeih hna tuh ve phu si. Kannih cu thawngṭha chimtu tiang lawng kha kan pemh le solo an sak tikah aya tuchun na solo sak cu thazaang ka ngah tuk e tiah lapheh hi phu zong pek kan kan thiam hna lo i hei chim duhmi cu peknak hi i chir um bal lo cu. Hallelujah. I chiar a um bal lo. a cia sa in ai ongmi hna lebang cu kai tel ve la ti thluahmah ding kha si ko. Le ka hal tawn hna, khoi na ministry ah hin hlutnak lei zeidah a law tiah ka hei hal ve hna cu. Ka ruah ning nan rak si lo. Pathian lo hma hin ziah hme an i tel ve hnga lo ti te khi ka chung nun cu kan siaherh ngai hna cu. Anmah lawng kha an si lo. Kan pawngkam ah ai pemi ahodah a um ve hlei tel lo in ahodah ai pemi a um timi ah khin i pek cio ahcun khakha van tikah an thluachuahnak kha kan i hrawm ve hrimhrim ding a si caah kha bantuk hmailei ah khan rak i pe ve hrimhrim u. Rak i pe ve hrimhrim u. Mino pa pakhat cu crusade kan tuahnak ah ai thlen i kei hi e ti kunya he khaini he a rak tong bakmi ka si. Ka nu le ka pa le he an tongmi hi fonh dih ahcun thlakhat ah dollar in 800 kan dih ti. Le ai thlen ciammam i a lot kha kal tak ve tikah kha ka rak ka or cia hmanh ah kha vialte ka dih sakaw, keimah lawng nih hin cun 400 500 cu ka dih ti. A nu le pa i kha ai fonh duh lo i ka ei ka din hnga ding vialte hi zeitindah kai tuahnak la tiah khan 400 kha cawknak ah hman ti loin tangka bawm te khi ai ser i mah cu a rawm peng. Siapa me hi kai rawn cang la, na sin Pathian dawtnak ka hngalhmi keimah ca lawng a si awk si lo ti a rawm peng. Thlakhat ah 400 500 kha rawm peng. Khoika dah ka hman la tiah a van ka chawnh i ro ulh law Pathian sinah hal, Pathian nih cun an chim ko la ka ti. Thla a cam i ruah lo pi ah Lai lei ah phone a chawnh i Lai lei a phone a chawnhnak ah khan Pathian nih a thinlung rian a ṭuanmi cu hi ngakchia pa hi na chawnhmi ngakchia pa hi na fa i lak ti khan a chawnh. Cu ngakchia pa cu khuate ah khua a sami si i khuate khua a sak tikah khan phone zong a nei bal lo. Mi a hngar tuk hna. Siang nih le ṭha ṭhia kai kho lo. Ngakṭah te khi si fawn. A thil thuam nih khan le a pe lo. A kum nih le a van upa ve cang. Ningzah a hngal ve, hngar a thei ve tikah vawlei a nuam a ti ti lo i amah le mah a nun lak ai timh lio ah mah kan mino pa nih cun a va chawnh kha a si. Chawn tikah ahodah na si an ti an i chawn tikah cu a donghnak ah mah ai thlenmi pa nih timi cu zaangfahnak tein ka nau ṭhi hrawng na si ko na tein khi thlarau lei ah khin kan dawt tuk i unau bantuk pa fa bantuk in i daw thai u selaw tiah a ti i a ṭap thluahmah ti. Ṭap thluahmah i a van leh an leh kho lo. Ziah hi tluk in na ṭah ee? Thaizing khi kai awk la ka ti ni si ti. Tuak hmanh u. Mi ka hngar tuk na vawlei nun chan ka nei lo ka ti. Thaizing hi kai lak bak la ka ti ni bak tu ni na ka chawn hi Pathian aw tluk ka ka cohlan e ti. Bawipa min thiang thang si ko seh. Kan rak luatmi hna hi mi ca rak i tel cu. Kan rak i lawmhmi hna mi ca an rak i tel cu. Rak ṭhut sawsawh ding kha si lo. Mah tikah mah pa nih cun zeitin ti si ahcun, aw na chimmi paoh kha ka ngai ko lai, van ka chawn ko lo ti. Dawt Pathian dawtnak a hngalhnak te pawl a van chim, a zuk a hmawmmi a rak si i amah ca tangka kha Pathian nih a septermi hna tiang kha a van phuan piak tikah cun an pahnih karlak ah khan thlarau mei a alh ciammam i lawmhnak a tlung i daihnak a tlung i donghnak ah cun kha na duhmi van ka chim ti. Ka duhmi pakhat hmanh um ti lo. Nangmah he kan i chawnhmi hi Pathian he chawnh tluk si cang i cucu kai za ko ti. Le ka u promise kan pekmi cu ka nun kai la ti la lo ti. A si lo. Phone kan cawkpiak la ti. Ka cawkpiak duh hlah ti. Thil kan cawkpiak la ka cawkpiak duh la. Siang kan kaiter la ti. Thla ka rak cam ta la ti ṭhan an ti. Mah mi pa te cu Pathian dawtnak hngal cangmi si ko cu. Sanate a lung a rak dong cu. Dawtmi nang le kei thil ṭha ṭha kan i eih lio i ei bang hna hnawm kan hlawtmi khi ai cuh dingmi kan Laimi hui an tampi khi na thei maw? Kan vai duhter thut lo caw. Thil hna khi tampi kan nei i kan duh hak kau thluahmah i thuat chin lengmang kan duh mu. Kan motor a hei ṭhat ning lengte hmanh ai cil awk um lomi rang hmanh cit awk nei lomi an tor cu. Mah ahcun a lem suai lengmang a donghnak ah sine se tiah a ti i phone te a cawk piak siangtai siangte cu a kaiter khawh i ai lawmh tuk nak ah timi cu keimah nih hin tangka kan hauh lo cu ka kuat lai ci mino te ka si i kai zuam lai i nangmah bantukin ti. Ni ni khat tikah nun a huam ti lomi caah pasal ṭha chuah khawh kai zuam lai ti an ti. Bawipa min thiang thang ko seh. Nangmah bantuk hin si ka duh tuk ee ti. Ca kai zuam lai i ca ka thiam lai i na sinah ka hung phan ve tengteng la an ti. Mah cucu atu hi Baibal siang kai cuahmah cang. A kaitertu cu kuak a rak zumi khaini a rak hmawmmi pa kha si. Kunya rak khaimi pa si. Khoika dah a rawn? Subu te a rawn. Thil hi a duh tuk ve ko na te khakha mitthlam ah a cuanter pe. Support hi kal a duh tuk ve ko na te mah pa te kha zeidah lawh hnga ti kha mitthlam ah a cuanter pi. Timhmi ṭha nei cang ca duh paoh in khuasak kha a duh ti lo. Duh paoh in kan tlawn kan le kan ei kan dinmi hna hi timhmi ngaingai kan nei lo ca rak si cu. Mino te ngakchia te sinah te thlarau fa hring cu te kha. Mah tikah cun tu hi an unau in an i dawt tuk i hmuh lai ni ngeih tuk ve. A donghnak ah khan keimah tiang hung ka chawn i nangmah maw Efia pa na si ka pa a ka ti. Ni ni khat te ah kan i hmu te la ti hmuh ka duh bak mah pa cu. Nangmah zong nai tel ve ka luatnak hi a rak ka ti cu. A rak fim tuk ve tikah chim duhmi zeidah a si ti si ahcun nihin ni Khrih a thih hi kan ca lawng ma si? A si hrimhrim lo. Pek lei ah maw daithlang hna hlah usih. Khi sual hna hlah usih. Kannih cu Pathian dawtnak thawng hi dirhmun kan phan cang. Kan rum tinak cu si lo. A caancaan ah kan hmailei lawng te kan i kan tha ba tuk tawn i a ruang cu e annih cu an nei cang annih cu cucu an khi a thiam cang annih cu e ti khin e e e ti khin mi khi kan hngar lengmang cuahmah lio ah khin Pathian nih zei ti tawn ka fa na ba tuk a si sia cun van dir ta kan ti khua van ruat ta kan ti cu hnu ah zei ti na hnulei van i mer ta kan ti zei ruangah Na vuivai i hngarnak in na va khat cuahmah lio ah khin na hnulei nai mer a si si ahcun nangmah bantuk pum tlamtling tein a um lomi tampi na hmuh lai i na dir khawh lio ah a dir kho lomi tampi na hmuh lai. Na hmuh khawh lio ah a hmu kho lomi mitcaw tampi na hmuh lai. Pum tlamtling te Bawipa nih an ser lio ah bawmhchanh a haumi tampi an um khi zei ruangah thla hmailei hngarnak lawngah khan na lungre thei ti hi Pathian nih a kan hnemh tawnnak a si. Curah cun thlarau tlau sernak nei lo hna hi khatlei ahcun khingritnak a chuahpi i thlarau tlaumi hna lei kan i hoi ahcun lung hi a dam kho tuk. Thlacam hi a thaw kho tuk. Sian lo ding pakhat hmanh kan nei lo. Nihin ni ah mu kan i khawn cuahmah mi vialte hi thlan ah ahohmanh kan i lutpi kho la lo. Atu bantuk kan pekmi tu kha van ah rak kai lai i kan inn a hau inn dah si te la kan hngal lo. Ai pek bakmi hna cu nan theih bantukin an sui hna an phoih pek ko. Voikhat cu zakhat ca te thawhlawm kholnak ka thlak i dollar zakhat ca ka thlakmi cu a reltu nih siapa na thlak sualmi si maw a ka ti. A ze Thlak timi hi zeidah si van ka zulh u law kan neih ruangah pek a si lo. Kan neih lo ruang zongah pek a si lo. Pek lo in kan um khawh lo ca tu ah pektu a si. Khrihfabu bu khat cu ti an lawmhnak a ngan tuk caah an si a fah ngaingai ko nain peknak ah khan an siang tuk i an pekmi an pek khawh leng tiang a si e ti. Mah ruangah nai zongah thawngṭha ka chimmi cu velhlei dawtnak kong ka chim i kai lawm tuk Bawipa cungah kai lawm tuk ti ṭung kut a samh lomi paohpaoh hi velhlei si. Khrihfa nun cu pek nun bak si ko. Pa Pathian i fapa i kan pe hlah sehlaw tuzan kan i hmu hnga maw? Laimi nupi kan ṭhit dan a pei tuk rih lai. Khuarung kan bia rih lai, beer kan i keih rih lai, lai thil he ka khan zupu kan i dah lai i kan fale zong hi zei an law la hngal hlah. Biakinn pakhat hmanh Laitlang ah ai toh la lo. Hallelujah a timi zong kan um la lo. A Bible hrim kan kan keu them la lo. Fapa Jesuh Khrih a kan pek ruangah hi ram thumnak tiang kan phanmi si. Cu tluk tluk i ui lo te a kan pekmi cu dawh kannih nih tuaktan lengmang i kan i pek tikah Pathian a rak i lawm ve tawn lo cu. Nihin kan cawnmi Abraham cu a faniang tiang man Pathian nih a hal hna in ai lawm. Mi tampi cu hmuh lei lawng kan i lawm i Abraham cu a thlarau fim caah hal lei zong ah ai lawm chih. Kan Pathian min thiang thang ko seh. Hmuh lei lawng ai lawmmi kan si rih si ahcun kan bau tuk rih. Pek lei zong ah ai lawmmi kan si rih hau. Cucaah Khrihfabu chung zongah khatlei in kan Lai lei i peknak a herh zongah missionary pek a herh zongah i pe chin lengmang hna usih ti hi sernak he sau nawn te ka van chim duhmi si. Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Kha si le tuchun kha zei kong dah kan cawn? Ha? Abraham a tlangtar tlangtar. Mah khi khi ka herh ṭhan hoi la. Tuzan cu hoi bawt ka hmang pa ko la mu. Nun chung. Oh, kha ti ti lawng ah khan nan van thei kho le ka um chung hmanh ah nan philh hin cun tui ka thin nan phang pah ko. Cu chin chap hi notebook ken lo i AACC a ṭhumi pawl bang hi cu. Siseh. A ngah ko kai lawm kai lawm. Ka hmang pah te rih la dah ka zumh. Okay. Tuchun i kha si lai i kan pe ko lai. Genesis 12 17 page 119. Okay, kan peh lai. Nun lio, nun chung, tuhmi zun. A side kan chim cang, B side kan chim ṭhan lai. Thank you. Abraham kha Pathian nih thluachuah pa zeizat dah a kamh? Pariat. Pariat ruah ah khan pa zeizat dah a fial? A zul thlu maw? Zeidah a zulh lo? A tupa he an kalṭi. A pakhatnak ah zeidah an tawn? Nan zoh bu si ti? Zoh bu hmanh nan i palhmi hi cu. Ai ṭhial kam lengmang. A pahnihnak ah teh mangṭam nih a den. A pathumnak ah teh li a chim. A palinak ah teh zawtnak a phur. A panganak ah teh ṭhawl a tawng. Pathian fate a si maw? Kannih kha aho tefa? Abraham tefa kan si. Zei thawng in? Jesuh kan zumhnak thawng in. Cucaah cun Abraham tefa kan si ve caah Lot kan nei kho ve tinak si cu. Kan Lot cu tuchun ah zeidah a ngan bik ah kan chim? Phone. Kha catlap number 119 si la mu. Phone kan tei lo ahcun Pathian nih a kan kamhmi kan co kho la lo. Lot timi sullam cu zeidah a si? Kan taksa duhnak Pathian nakin a pakhatnak kan chiahmi paohpaoh kan lot. Ṭamh hi na duh tuk si ahcun ṭamh kha na lot. Thlalang lawng nai bi ahcun thlalang bak kha na lot sa ko. Phone lawng kan bi ahcun phone kha kan lot sa ko. Thlalang he phone he si ahcun faphir lot. Ah. Support a duhmi kha support kha na lawt. Bawlung na chuih na ti le bawlung nih an chuih chin. Armui ka tu na ti le armui nih an tuk chin. Kan lawt ai lo cio maw? Samson ca a lawt ahodah si? Delilah. Saveria Ananas caah khan an lawt zeidah a si? Tangka. Saul ca a lawt kha zeidah a si? Hakauhnak. Jonah ca a lawt kha zeidah a si? Mi huatnak, remlonak. Kalo maw? Okay. Kain caah teh zeidah a lawt si? Nan chuahnak lehrulh duhnak. Kan lawt cio ai lo maw? Jonathan ca a lawt cu Saul a hawikom. Hawikom a dawt tukmi cu na lawt ah ai chuah. Cheukhat cu nu le pa nang kan hawile kha an chim kan ngaih deuh. Nu le pa nih um ko, pumh can si ti zongah ka hawipa nih hmailei ah a ka zul duh ve la lo kan ti. Kan lawt bak an si. Peter ca a lawt kha zeidah a si? Survor, ramvai, ngaseu mate. Kan lawt ai khat cio maw? David ca a lawt cu nu. Noah ca a lawt cu zu. Fakpi in zu van ti u. Zu. Kan lawt cio ai lo maw? Ai lo lo. Ai lo bak lo. Saul caah a lawt rih cu zeidah a si ti si ahcun i uah i seihchiahnak a si. Cucaah cun Lot hi ngakchia zong nih neih khawh a si, upa zong nih neih khawh a si. Lot nih a pu kha zeitindah a auh kha? Ka pu. Abraham nih Lot kha zeitindah a ti ve? Ka tupa. Tu dawh tam tuk na nei hi. Na kalnak paoh ah ka pi, ka pu ti tu hi tam tuk na nei le. Kan Lot hi kanmah teitu dingah Pathian nih a chiahmi si lo. Kanmah nih tei dingah Pathian nih a chiahmi si. Cucaah Lot he a kal chung paohpaoh kha a tluang lo. Tha, van rel ṭhan hna usih. One, two, three, go. Abraham nupi Sarah inn ah khan a kalpi ruangah khan cun Faro le innchung ummi vialte cu zawtnak in fakpi dan a tat hna. Kan cawn cang. Kan next kan kal lai. Remote control kai ken rua lo. Kha rel ṭhan hna usih. Li a chimmi kha a donghnak ah cu a lang i mah tikah a ṭhawl beh. A fah ning cu piangthar lo nih lih an duh lo. Piangthartu nih a lih thluahmah. A donghnak a rem ti lo, a ṭhawl beh. Joseph he cun na thlau bak ti u. Next kan zoh ṭhan lai. Rel ṭhan to usih. An i si lengmang ti. Voikhat lawng maw na si? Zumtu ai simi kan tam maw? Na theih tuk ko hi te. Khrihfabu chungah ai elmi he meeting ah ai simi he ṭuanṭi hawi le ṭuanṭi hawi ai simi tuchan i sik cu mu sam hna i hnuk kha si lem ti lo phone i tlaih piak duh lo zong hi i sik phun kha si ko. Ca cu sin ai ti diam cang caleh zong hmang lo. Phone zong i block piak i sik phun kha si cu. Fim sik in kan i sik le zir sik in kan i sik le tahchunhnak ah nan ṭhut tawnnak te ah khin mi pakhat ṭhu seh law ah cucu ka ṭhut tawnnak ṭhu ve hnga ti a fawi te. Cheukhat cu Khrihfa upa pawl zong hi thawhlawm kholh lawng kha kan rian si awk si lo. Khrihfabu ah ai pum bal lomi hodah van i pum, ahodah a zaw i a dam kami si, ahodah motor ai cawk, ahodah buai a lak, ahodah nau nei tharmi si, khual kan nei maw tiah an lak te hna va ṭhut pah ve ding si cu. Cu lo i thawhlawm kholh laimi bawh bang khan a hmai ah kan ṭhu peng ahcun a donghnak cu kan ṭhutnak ṭhing kha pakhat kha thi sual u ahohmanh ṭhu ngam ta la lo. Phoh tein kan ṭhutnak kan i lak viar le mi sin va cawh hi kan hmang lo hrimhrim. Pakhat khat na cang sual te na ṭhutnak an ṭih te la kha. I sik timi hi lai lei i tlok lak i thawng bantuk si ti lo cu. Phone zong i chawnh duh ti lo, ca zong i kuat duh ti lo, chawnh sual hmanh ah tlaih piak lo. Lamton zong ah i huat bak. Nu pakhat nih zei a va kai? A va kai a lawipa a ka timi cu siapa zanzan ka mang chia tukmi atu lawng ah ka fiang a ka ti. Ya kan i ton le cangka na dam ma ti lo ka mang chia mi atu lawng kai fian ti cu a zei hme si ka ti. Zan ah ka mang chia tuk le zei hme si hnga ka ti. Zei ka kai cuahmah bak ah ka huat tukmi nu ka hmuh le hmete zeihmanh cawk lawng ka lawi la hin thei maw? I chawnh duh lo zong hi i sik phun kha si cu. Ai si lengmang mi chungkhar hi zeitin hme a nuam khawh la? Hell kalnak si maw? Kamhmi kan co lo hrimhrim. Pathian nih kan zia zoh maw? A zoh tuk. Na lot he na kal chung paoh cu tong hlah an nan ti lai i ai na ti nan si ko lai. Kal hlah an nan ti lai zia na ti la na si ko la. I sik lengmang hi Pathian kamhmi thluachuah pakhat hmai tel lo. Support a uar tungmi patung no pawl nan i si lengmang khan thei maw? Armu na tuk le dawh armu nih an tuk chin le. Support tuah na kal duh tuk ah khan kheng zong na ṭawl a thiang lo. Hmunphia ti ah le ti nei ti sawh le chia zong asilo na mitthlam ah khan nizan ah ka tei le tuzan tuzan le keimah tei cang ni mitthlam lawng na cuanter le a donghnak ah cun na nupi kha na tuk te la kha na mang ah mawt a hmangmi hna kan si le bang ah cun mu kan i mawlpi chihmi pakhat um hnu cu zeidang khua kan ruat kho ti lo. Nupi dawt kha kan thiam ko. Innte um i phone hna van chiah, no, ti hna van i khawl, nua rawl ei pa biasawng hna van tlolh, khi leng la hna van siaupi kan theih tuk ko na tein ti ni ah ka tei, kan hnung zara ka tei si ko. Atu hi cu online ah ṭha te kai zoh kai zoh i ka cawng ciami tuzan lei cu hmakkhat paoh cu ka tei la hei ti hrawng te tuak hi. Mah khan na vai tuknak ah cun nai nuam ngai la na tein inn na phak lai hrawnghrang cun na mithmai sen ko la. Zei ruangah? Siknak timi hi kan i molhpimi le kan i hruhpimi le a lo kan celh lomi nih khan daw a chuahpi lengmang mi si cu. Khakha i tuk hlah u, a ka sa tuah hlah u kan tinak hna si lo. Kei zong ka huam ngai ve. Tennis tuk a huammi ka si. Armul tuk a huammi ka si. Bawlung chuih a huam vemi ka si. Pingpong tuk zong ka huam. Hi phulkah zong a huammi ka si. Asinatein zeitik hmanh ah ka tei hlah seh ka ti. Phone ka nei la ka tei hlah seh. A kan teitu ding cu Khrih lawnglawng siseh. Siknak a chuah pengmi hi a lot ruangah a si. Nu le va ai si lengmang mi cu lot nan kal tak rih lo tinak si. U le nau ai si lengmang cu lot nan kal tak rih lo tinak si. I siknak hi khuachia nih music a tum piak hna le sala cu. I sik lio ah lam awk sa lo le si. Sana te khuachia hmai ah cu a lam mi he kan lo la kha kha. Ti kutcawk kutcawk a dawngnak cu certificate in pek te hna la. Abram cu Pathian aw a thei maw? A piangthar maw? Pathian aw theih paohpaoh hi a ṭhin ci hlah u. Pathian aw theih tung i sik khawh a si hi. Aw theih le aw theih hna na si cu. Ah, nangmah na theimi a hman lo keimah ka theimi ti si cu. Pathian aw a theimi le a theimi zong i zuam cu a fawi te. Amah nang keimah ka thiam deuh, amah nang ka thei deuh. Nangmah na theimi khi cu cunglei sa bal la lo, tanglei sa ko lai. Pathian aw theih zong hi a sang cemmi si lo. Atu ah hin Pathian aw nan thei tuk hi zia pulpi cung me Pathian nih an ruah hna cu. Asinatein ruah cuahmah zong ah hin i sik khawh si cu. Zei ruangah na lawt na kal tak hlei lo ahcun tinak a si. Ka dawt te ka hei ti i New Zealand ka kal hlan deuh te ah kan i sik lonak hi sau pah cang le ka hung tlung tikah cu sik ding ah appointment tuah hau la ti hi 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 ani ve cu. Vancung pennak co hnu ah cu i sik khawh si ti lo. I sik khawh si ti lo. Zeitluk i siknak a rat zongah khin kei teh zeidah ka rak si bal timi kha kan i theih le i ngaihthiam a awl tuk. Jesuh nih cun ai simi kha a remh hna. Kannih cu ai remmi kha kan i si. Appointment kan kal hna hin sekhan hna Laimi le Laimi kan i tong bak ko na te kan i chawn bak lo. Phone kha kan i doi hnawh i Thlarau lei lebang cu ti taksa lei i huat nang a dam har deuh. Thlarau lei ah ai mawhchiat cangmi laklawh cu thih tiang an i ngaithiam kho lo cheukhat cu. A khem a ci bu. Tikhin an i met i Mirang tu nih cun good morning an in ti hna la how are you an in ti la Mirang tu nih khi zeidah na law eh satak kha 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 khan tu ne an kan ti i kan nih Laimi le Laimi tu kha kan i chawn lo. Piangthar lo tu nih ṭhu ko ṭhu ko kha na lungsau seh kan in zoh te lai hi kan ti. Anih bu le anih bu timi hallelujah timi kha an i chawn kho lo. Amak tukmi cu raw ulh le raw ulh zong i rem lo. Thlacam le thlacam lawng i rem lo. Aho me dai lu ci ṭuan hnga ka ti. Ai rem lomi le ai rem lomi mi zeidah piangthar bak kan si hoi. Raw ul chia kan tor, piatte chim ko sih. Thlacam chia kan tor. Pathian duh ngai ṭung ai si lengmang mi tampi. Hell tlaknak si maw? Sahla. Chungkhar vanram an dir kho la lo. Vancung pennak, nun lio vancung pennak an co kho la lo. Bawipa in luatnak kan pe ko seh. Next kan zoh tuah hna la. Rel hna usih. A donghnak a pariatnak ahcun zeidah a chuak? Lot nih cun ṭhennak a chuahpi. Khrih nih cun ai ṭhen cangmi vawlei, van le vawlei kha a tonh, a fonh. Cu ruangah cun ka ti lengmang mi si. Vancung pennak, nun lio vancung pennak hi rak pemh tuan u selaw bu ṭhen zong a um la lo, nu le va ṭhen zong a um la lo. Kan lot nih hin nonnok viar in a kan tuah le a kan ṭhen ṭhek nih le a kan ṭhen hnu man ah ṭhen chin ah a kan kalpi rih le kan Pathian cu a ṭhenmi a fonhtu si a kawimi a tonhtu si. Hallelujah. Vancung pennak hi na co taktak lo nun lio in hi Khrih pennak chungah na lut taktak lio lo a si si ahcun khoika na kal zongah nai tlum tla la lo. Ṭhennak. Kei cu Pathian sin thla ka cam cu Laimi member bu khat chung bak ah thonghra neimi lungput pi zong kan pe cang ka ti kei cu. Kan Khrihfabu ai ṭheng ṭhek. tuk le ti. Baibal siang kan kai lio ah kan siapa nih zei ruang thlah na hi hi nan bu hi nanmah Laimi bu hi nan i ṭhen tuk a ka ti leh awk kai harh tuk. A hmai zong ka khap lo. Mirang ram hna cheukhat cu an bu hi dawh thong hra thong 20 hna an si cu. Kan nih cu a tam deuh paoh si le lungpe thluahmah khi peng le tlang hna kha a phuai phuai van tuah. Pa tawp pakhat van neih ce pakhat hei ṭan deuh pakhat kha hei hua deuh. Solo pakhat sak si le a simpi pahnih an van sak thiam si le kan buai cang. Music pakhat an van thiam okay tuk. Pahnih an van thiam a ṭha deuh ngai. Pali panga an van thiam ahcun amah lawng an tumter kan buai viar cang. Thluachuah i a kenzia kan thiam lo, a ṭhenzia lawng kan i thiam. A phawtzam zia kan thiam lo ning hi cu mak kho tuk. A khoih vir kan thiam chin lengmang i a funtom kha kan thiam lo chin lengmang. Paul cu khoika paoh ah tlung tla na tein kannih cu Baptist le Baptist bak, AZ le AZ bak, UPC le UPC bak. Mah kan fek tein kan ti le Pathian lei fek si lo, zumh awk tlak sinak lei fek tein si loin bu ah khan kan kan ke le kan kut kha kan fehter. Tlau cikcek kha kha. Cucaah vancung ah pa duhnak tling timi cu vancung ah thleidannak um maw? A um lo. Cucu dawh Laimi lakah Pathian nih nei hna seh ti a kan duh cu. Hallelujah! Siknak chuahpi. Ṭhennak a chuahpi. Ṭhen a ṭhat lonak ka van chim ko kha. A pahnihnak ah ṭhen a ṭhatnak te ka van chim lai. Cu ṭhen cu zeidah a si ti si ahcun Abraham ciammam ka uarnak cu zei ruangah dah hi vialte harsatnak ka tawn timi hi a hngalh i zeitik hmanh ah Lot puh a timh lomi te hi ka uar. Amah le amah kha sual ai puh. Abraham tefa kan si ve a si si ahcun nihin ni thawngṭha na ngeihmi vialte hi mi sual hmuhnak ah hmang hlah, nangmah chambaunak tu i hngalh. Thiang Thlarau nih mi sual hmuhnak a kan fial bal lo, kanmah chambaunak kha kan fial hmasat. Abraham tefa taktak kan si si ahcun aw Job eh sorry Lot nangmah ruangah a si tiah pakhat hmanh mawhchiat lo, keimah nih pei Pathian fial lomi rumro ka van i ratpi hi tiah a ti. Zumtu tampi cu Pathian fialmi rian hmanh ṭuan lo, a fial a kan fial lomi rian dawh kan ṭuan cu. Mah tikah khua a ruah tuak i amah bak nih ai sawmmi le amah bak nih ai ṭhimmi Lot kha i ṭhen si ti ding cu patling ca cun a awl lo cu ti u. Zeiruang ti sual vanlawng le mah pia zuan bantuk kha si lo cu. Annih cu khual an tlawn lai ah sal he saṭil he chuncaw he riahcaw he ti tiang ken viar i ramcar lakah a runrun bang vawlei khut lakah khualtlawng a si tikah an i timhtuah ta dih cu a thla thla in. Kannih cu motor te kan i lak i bek te kan i tuah i vanlawng le hmat te kan phiat i zan khat minute pakhat nih kan i tim ahcun mah kha i timh si cang ko. Anih liu cu khakha si lo. Mah tluk tluk i timhtuahnak nei seh tiah a fial a fial hnuah a van i thawpi lam lai cirpi ahcun milai patlingpi keimah nih ka sawm i keimah nih i ṭhen ṭhan si ti cu zei ti huah me kai huah te hnga ti hi Abraham nih cu a ruah ve len ko la. Ai harh tuk ko la nain Abraham ciam ah ka uarnak cu biakhiahnak a nei i zei khawm man siseh law ka ṭhen lai timi te hi si. Pathian ka ṭhen piak a ti maw i ṭhen si ti dah a ti. Thang in i ṭhen si tiah a ti. Na lawt na taksa duhnak hi Pathian fial hlah na rian si. Nangmah nih na lakmi nangmah nih chiah ṭhan. Nangmah nih na tlaihchanmi nangmah nih hrial ṭhan. Pathian rian ai dang. Pathian sin thla cam i ṭhen si. Bawipa ka ṭhen piak a ta nai sai lo. Amah rian ai hngalh, Pathian rian ai hngalh. Mi tampi cu thla zong cam lo thluachuah hmuh kan duh. Bawipa nawl ngaih lo thluachuah hmuh kan duh. Chungkhar ah hmur le ka zong i sum lo. Taksa duhnak zong i ṭhing hlei lo. Fale ṭha hna seh ti kan duh a ngah la lo. Ngah la lo. Kanmah nih kan tuah ding kha kan tuah ve lai. Kan tuahmi cungah khan Pathian ai phuang la. Cucu si. Abraham nih ai thawh i a tuak a tuak i Pathian sin thla a cam i i ṭhen si a van ti ah hin a ṭang ai dawmh pah in a chim ko bu ah Pathian nih a lei ah a ṭanpi i Lot thinlung ah Pathian rian van ṭuan ve kaw. Lot nih ai harh tuk rua la a timi kha Lot ai harh naisai lo. Zei ruangah na duhmi ram i thim a ti ah khan tleu li te in a um i duh a nung tuk mit a hlam ngaimi Sodom le Gomorrah kha a van hmuh ciammam i pupu zia hme tuan te na ka chim lo kai lawm tuk e ti colh. Zei ruangah Lot cu tisa minung si, Pathian mi sana tisa minung si. Taksa duhnak a khat maw? Khat. A ngaite a takte ti ahcun mu na lawt thi nangmah nih na tlaihchan tuk ca si a ram te um ve ko ṭhen hi an duh tuk ko. Tlai ti hlah. Khrih nih kan ca thih hi kan taksa ca tiang naw haw a kan thih piak chihmi si cu. Thla ca Pathian nih a van ṭanpi tikah cun Lot cu ziah tuan te na ka chim lo a ti a ti lehlam cang. Lamlai ah i ṭhian sih na ka timi hi na zia a chuak. Khoi kan tu cong tu lawng hlah nangmah le keimah van i thongh ve sih a ka ti rua la timi kha a ti lo. A donghnak ah cun babai an i tuah i an i kaltak. An i ṭhen bak. Tutan thawhṭhan ni ah hin na lot he nai ṭhen ni program ah cang hram seh. Cucu Pathian nih a duhmi si. Chun nitlak te kan cawnnak rawl chummi nih an chumnak tangka phaisa tampi tiin caan pek in na rat vek na lot he i ṭhen bak seh ti Pathian nih an duh piak. Zei ruangah na lot he na kal chung paoh cu na inn na thil zong i thleng ko mangṭam in na luat hlei la lo. Zei mangṭam? Dawtnak mangṭam, zawnruahnak mangṭam, nu le pa, nu le va hlawptlo ngai in i pehtlaihnak mangṭam. Nun thianhlimnak mangṭam, pumh huamnak mangṭam, Baibal rel huamnak, rawl ulh duhnak mangṭam vialte a tlung lai i hrokhrawlnak kha, lihnak kha tampi a chuak lai. Kan family a zaw thluahmah lai, ihnak khan ah kan fale nih an kan deh lai, kanmah zong innpi ah khan phone zoh bantuk, TV zoh bantuk kan vaivuan lai, lih le lih lawng te inn ah khua kan sa te lai. Kan thil cu ai dawh ngai lai. Kan sam cu kan i phiang kang la. Parpaw zong kan ka denh zong i dawh ngai ko seh. Kan taisawm zong ṭha ngai ko seh. Chungkhar ah lih lawng te khin ai ṭamhmi ah kan i chuah te lai. Lihpa motor ai cit cang ti awk kan ṭha lo le si ko. Lihpa biakinn ah ra cang ti awk kan ṭha lo le si ko. Lot he a kalmi paoh cu lih kha a rian si ko. Chungkhar ah zawtnak a chuahpitu, CBCS caah zawtnak a chuahpitu, meeting kai paohpaoh ah zanhmi Khrihfa upa, nu ṭhithruainak zongah thluachuahtu chuahpi si loin mi khoih virh, zir ngeih, bia vialte meeting bia zong inn ah lawipi va zam viar. Rian zongah chuncaw ei pa in mi kong ceih kha i meh. A hlan ahcun nu deuh khi kan puh hna le a rak sa nemmam lo. Tuchan i mi kong ceih a hmang cemmi cu pa kan si. Atu ka tlun hnu zong ka kong nan ceih ma ceih lo ka thei ve lo. Kan him lo, kan him lo, kong ceih kan tong lengmang. A za kan ti lo, Facebook ah khin ani thong ta chim e, ani thong ta chim e, a kan dohter hoi ciammam i. Laimi kan zia hi a baby tuk rih dawtmi hna. Ṭhawl te hna, i ṭhawl te hna, i sik te hna, i ṭhennak te hna hi a pariat ning in Pathian nih a kamhmi pakhat tal ai tel maw? Ai tel lo, a kamh lomi pariat tu a co. Crusade kan kai, kan lot he a dih thotho ahcun Crusade ka kai nain na ti lai hmailei ah a crusade dang kha na beisei ti la lo i midang na puh lai i a si lo. Nangmah nih Pathian nawl na ngeih lomi tu kha nai fian a hau te lai. Next kan zoh lai. Rel hna usih. Abraham kha Pathian duhnak a zulh nakhnga le Pathian timh ning in a kal thiam nakhnga ding caah Pathian cu Abraham cungah rian kha a ṭuan peng ti zeitindah a ṭuan? Harsatnak in a ṭuan. Pathian rian ṭuan ding mah tuk cu. A orh le ke a ṭuan ahcun kan tluang. A ke lei kut in kan cung a ṭuan ahcun khawng kan tong ti lo. Thlichia a hrantertu zong Pathian si cu. Nikhua a chiattertu zong Pathian si cu. Chungkhar ah harsatnak kan tonmi vialte hi Pathian awknak zong a rak i tel ve cu. Bawipa nawl ngai lomi caah cu harsatnak kan tonmi hi Pathian auknak, Pathian nawl a ngaimi caah cun kan level kainak, harnak cu ceu ai lo lo. Harnak phun hnih lawnglawng a um cucu Joseph harnak, Joseph harnak a ton cu a sual caah ma si? Pathian nawl a ngai tuk caah Jonah harnak teh a sual tuk caah nihin harnak na tonmi i check na sual caah maw si Pathian nawl na ngai caah harnak paohpaoh kha lawmh ding a um khupbil ding a um a cawng i pia ding um lo harnak hi phun hnih zong um lo phun hnih lawnglawng um Bawipa nawl ngaih ruangah harnak na tong ve la crusade na kai zong na tong ko la lot na kal tak nu zong ah nai harnak tampi la sana tein na thluachuah sal hallelujah Sihmanhsehlaw Jonah bantuk harnak kha cu na khup nai bil zok lai i Bawipa ka ngaithiam na ti hnu lawng ah khan tilet a dai la. Bawipa nawl ngaih lo bu i Bawipa nih mihi cu a kan hiksak a va tel hlah na chuak kho ti dah lo. Cu ve bantuk nang le kei zong Pathian nih a nawl kan ngaih khawh nakhnga a duhmi kan zulh khawh nakhnga van ceu thang mang in atu hi Pathian rian a ṭuan cuahmah mi si. Na hmu kho maw, na thei kho maw, hmu khawh, thei khawh na Bawipa in pe hna seh. Next ah kan zoh rih hna la. Next time si ko seh. Tunai ta seh. Yeah. Rel hna usih one, two, three, go. Nanmah i hlan hlah u. Ahohmanh Pathian cu nan deh kho lo. Mi nih a tuhmi cu a zun ko lai. Abraham a zun maw? A zun bak pa zeizat? Pariat ning a zun. Nang le kei zong Abraham tefa kan si caah kan lot he kan kal chung paoh cu a tuan le tlai sakol kan zun thluahmah rih lai. Pathian deh khawh si maw? Pathian deh kha ai tim, hlen kha ai tim, ka dawt ruangah pe kai ṭhit ko cu a ti nain Pathian nih a tuhmi a zunter bak. Tuhmi a zunter bak. Cu ruangah cun Pathian rian nan i pek kan i pek tikah Khrihfabu ah tummi in projector lei in computer lei in cun Sunday school lei in department cio Khrihfa upa vialte le kan nih pastor te evangelist kan si zongah kan tuhmi cio kha kan zun thluahmah rih te la. Phundang chim ahcun atu na level hi i cenat ko. Zeiruangah kan tuhmi ning khan atu hi na kan van chuak cio mi si. Tahchunhnak ah ziah hme aw kei hi kei hi ka ṭhawng hnga lo eh kai ṭemṭawn hnga eh ziah hoi vial na ti lengmang cu ṭha tein van ruat hmanh na tuhmi a um maw khah kan tuh ning te dawh kan van par thluahmah cio hi nihin kan dirhmun hi ti usih a luan ciami kan tuhmi theipar kan si Zo tu cu ve bantukin nihin ni mitthli he tuhmi cu hmailei kum hra kum 20 ah khin kan lo la lo. Vawlei ah a tuhmi cu vawlei vawlei an chuak thluahmah lai. Thlarau ah a tuhmi cu thlarau lei ah an chuak thluahmah lai. Thlarau lei a tuh khomi kan si khawhnak Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Abraham tuhmi a zun maw? Kha rel hna usih. Eh, next ah, sorry. Van i pa duhnak a tuahtu lawnglawng kha an lut lai ti. Tuahsernak ai tel caah khan thih hnu vancung pennak kong ma si nun lio vancung pennak kong? Thang deuh in nun lio kan hrin ṭhan bak in cun van ah a pennak kan lut te lai. Tuahsernak a hau maw? A hau lo. Asinain chungkhar vanram kan dir khawh nakhnga ding caah cun Abraham bantuk pa nawl ngaih lo kha a ngah lo. Bawipa, Bawipa kan ti len ko la natein kan kaa lawng nih Bawipa ti usilaw kan nun nih Bawipa nawl a ngaih ṭung lo ahcun Pathian nih a kan hmuitinh piakmi kan kheng kho la maw? Cucaah vawlei nun chung vancung pennak kan co khawh nakhnga ding caah pa duhnak kan duhnak ngan bik kan chiah hau. Hallelujah! Mi cheukhat nih an lak sualmi bia cu pa fapa nih pa duhnak a tuahmi kha chim duhmi si ti. Asalo Mathai pasarih Mathai panga hi zumtu hna a piangthar ciami hna vawlei kan nun chung nun duhdimnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah cawnpiaknak a si. Khamhnak kong ah tuahsernak pakhat hmanh a hau lo. Asinate Pathian lawmhter ruah teh tuahsernak a hau maw? A hau. Pathian a lawmhter lomi paohpaoh cu kamhmi an co lo. Cucaah Pathian i lawm seh ti kha a duh caah Lot kha i ṭhen si tiah a ti. Kha next ah kan zoh lai. Zeidah cang ti kha kan rel hna lai. Thang tak in rel hna usih. Zungzal in Lot zeiti aa ṭhial hnu ah phundang chim ahcun an i ṭhen hnu ah Bawipa nih Abraham kha a thawh i thluachuah bia a ruah. Zeidah cawnpiak kan duhmi si? Na Lot nih thluachuah a dawt. Kan taksa duhnak nih thluachuah kutka a khar. Vun ka zulh u. Kan lot kan kal tak hnu lawnglawng ah kan tinco dingmi thluachuahnak a um. Lot a kal tak hlan vialte thluachuah bia ruah lo. Anih nih cun Lot kha na duhmi i thim tiah orh le ke a zohter i sanate anih tu cu na duhmi zoh titu nei ti hlah kaw Abraham cu a vai thluahmah lioah Pathian nih ka fa nang cu aw na tuhmi kan zunter ve cang la thil ṭha na tuh caah Lot kha na kal tak cang caah na tuhmi ṭha kan zunter cang la ti zoh ti a van zoh ciammam cu Pathian nih cun na hmuhmi vialte kha nangmah na tefa ca tiang kan pek Bawipa min thiang to si ko seh a mit au a dam a hmuhmi vialte hi thluachuah ai cang dih nihin ni na lawt na kal tak tikah cun mu na mit au a ral ṭha te la aw Lot he a kalmi cu a mit au a phing Zei kan ti lo hmanh ah an i pharung. An thlarau ral a chia. Ei pa nih a ka thei sual ah ti an i dup. Zeihmanh kan ti hna lo nawn tein an i pharung. An mit au a dam lo. Lot he a kalmi hna cu lih mit an au. Mangṭam ahcun ṭamhal cu si kaw an taksa zong nih ai thei la, an mit au zong ai thei la. Mit au dam hi um cu. Mit au dam timi cu zeidah a si? Zohmi vialte hi tlumtla te zoh khawh dih. Atu zumtu tampi cu hiti kan zoh ah kan tikhin kan ṭhial zok cu ka le um hoi le tin kan ṭhial zok le tin ti lawng ah khan a simpi. Zei ruangah kan rem lomi an tam tuk le. Mit au a dam lomi cu thawngṭha ka chim zongah khin keimah zoh lo khin inn hmanh ah Bible cang cang khat te hmanh a rel bal lomi Bible khin nan vai rel tel thulh la cu. Mit au dam lo bia si. Lot he a kalmi hna cu an mit au a dam lo. Pathian aw zong an thei kho ti lo. An si a bang i an i teng te lei. Sihmanhsehlaw tutan ah hi Bawipa nih hung kan zaangfah ṭhan sehlaw kan lawt kan i ṭhen bak le cangka te Pathian kutcak nih a kan hngah rih. Bawipa min thiang thang si ko seh. Zeidah nai thim lai? Zeidah nai thim lai? Bawipa nih Abraham cu na umnak hmun khan nichuah ni tlak thlanglei thlanglei vial sinau tawng mio. Zoh dih cikcek law kha vialte kha nangmah lawng si lo na tefa kha kan pek zungzal hna lai. Abraham tefa kan si ahcun kannih zong Bawipa hi ruangah hin pe ka thluachuah a pitnak si hi hi nih hin maw ka chungkhar hi a zawtter hi ruangah maw kei hi crusade camping ka kai lengmang ko nain hi dirhmun ceu ka pha lengmang aw tiah i ti ve tuah selaw pasal nusal i ti ve hna usalaw kan mitthli he a si zongah kan sian lo bu te then thluahmah usalaw Bawipa ai lawm ko lai kanmah kan ṭah a biapi lo Bawipa ai lawm a biapi deuh. Lot he ai ṭhen bak ah hin Abraham cu ramcar bak ah ai thawk. Nihin ni ah nang le kei zong Lot kan kal tak tikah hin na rocar ta ve lai. Ramcar bak ah khan Pathian nih a umter i sihmanhsehlaw a donghnak ah cun hninghno ngai in Kanaan ram ah ai chuah. Thlarau ram hi hninghno duh ahcun rocar ta hau. Zeidah ka chim duh? Thlarau lei ah nunchung vancung pennak co kan duh si ahcun fahnak, tuarnak, innak, mi ngaihthiam khawhnak, campiaknak, rawlulhnak, nun i tatnak, sual i phuannak cei cekcek neih ta lawngah a chuak khomi hninghnonak a si. Kehkuainak tel lo hin zei thil hmanh hmual a chuak kho lo. A ro a car timi cu mu eh cucu Good Friday camp asilole crusade a kai le nikhat ni ni a van kai le maw ka hong la lo a hei ti kan zoh phot la cu kai ngol cang a ti maw ka ding ti la lo ti ti Nan hawile nih khan nan nun ah fei chunh in an chunh ve hna lai i kha bantuk rocarnak kha kan ton ve tengteng a hau. Hallelujah! Mi suaiselnak rocarnak kha kan pah ve hau. Kan zoh te la cu thlakhat, kan zoh te la cu thlahnih, zeidah a lawh? Amah kel te si ko la. Tette zong a khan pah len, tipi zong a in pah cang na zeidah a lawh rengreng an an ti ve te la na thin phang hlah Bawipa nih an hngalh ko. Kan unau pakhat cu an ti hnawh lengmang tikah kan in zoh la cu ti ka uar takmi ka philh khawh lomi cu zei kum khat lawng nan ti maw ti kei cu kai lung si lo e nan huam ahcun kum 20 ka ngiat te u dam te ko mi kum 20 tiang ka din lo ah khin a ding lo rak ti te ko ne u ti hna. Kum khat a rau lo. An chungkhar an a lawm, an a nuam tuk le a titu hna tu kha khem an hung kai ve. Dawtmi hna, thlennak timi cu khakha dawh a si cu. Hallelujah! Pasal Khrih hmanh nih Van siangpahrang ṭhutden a kal takmi khi maw kanmah nih cun thil ṭhalo cu kan kal tak khawh la lo. Kan hal tuah hna lai. Thil ṭha kal tak maw a har deuh thil ṭhalo? Nan hman tuk. Fangkhat kal tak maw a har deuh tinghra? Lam ah khin fangkhat ki kal tak nai or deuh ko lo maw? Tinghra na mu ahcun nai teng tang le cang la cu kha. Ka si ve ko la ah. Kal tak a harmi hi thil ṭha sak lo maw? Paul nih larnak vialte, minthannak vialte, rumnak vialte a ngakchia ka in a sifak bal lo. Ca thiam maw? Kha Ca a thiam ning hi mu. Pathian nih a hmang maw? A hmang bak a lar maw? A mak taktak mi Rome citizenship zong a ngah bak mi si. Sanate kha a ṭhatnak vialte kha a kaltak kho maw? A chiatnak maw kaltak a ṭhatnak? A chiatnak lawng a kaltak lo, a ṭhatnak zong kaltak chih. Jesuh teh ṭhatnak maw a kaltak chiatnak? Ṭhatnak lengluang pi pa orhlei kam i ṭhutdenpi kha a kaltak i khoika dah a rat? A chiatnak cem van ceu thang chungah a ra. Ngai hmanh u, biathli hi. Thil chia cem kaltak hmanh fial lengmang kan hau rih ko ahcun thil ṭha simi hi zeiti hme kaltak in Pathian rian cu na ṭuan khawh reng lai. Hawi nupi fa hmanh kan kaltak cang. Thil ṭhalo lawng si lo. A ṭhami kaltak har bak. Rian special bak Bawipa nih ka hmai ah a chiah piak. Van ṭuan ahcun duhmi lak kha anmah tu nih phiat piak selo ka duhmi lak kha hauh khawhmi permanent pek colhmi ka duh tik paoh ah va ṭuan khawh a si. Mah man cu zei supervisor va ṭuan cawt dingmi rian si. Cucu ṭuan ning law ka chunmang a tling pah ko lai. Ka kal tak. Kuak kal tak nangmah kha kha har deuh ah ka chiah. Iang a nei tuk ka caah. Ka chungkhar nih kan uar bak mi si nain Bawipa kan dawt ve nak ah ti ka kal tak. Dawtmi hna, a zuk a hmawm le mi huatnak te hna kan kaltak khawh rih lo ahcun nupi fale va le nu le pa kaltak in Pathian rian ah kai thawh la ti cu Pathian nih a kan zum kho la lo. Thil chia hmanh kaltak khawh lo ahcun thil ṭha cu zeitik hmanh kan kaltak kho lai. Nihin ah hin thil chia a kaltakmi pawl khoika dah kan tang? Thil ṭha ah kan tang dih. Thil ṭhacem ruah ahcun ti usih. Thil ṭhalo siseh, a ṭha siseh, a ṭha deuhmi siseh, kaltak a herh caan tampi. Nupi fa he um hi a ṭha bakmi si. An sinah ṭhutdir cawlcang hi ka huam tuk ve mi a si. Ka fahniang te a ka ngei tuk ve tikah a zawt lengmang mi ka tuak ah hin ka lung nih a celh tawn lo. Papa thla ka cam ti la lo ka ti lio lebang cu ka mitthli hai ve. Ziah Pathian hi a fair lo. Papa hi zarkhat zarhhnih tal off day pe ka ti atu tiang a ka pe duh lo. Mi an tampi ko mi dang kha fial chung hna lo papa ka ngai tuk cang e ka ti nain Pathian hi atu tiang a ka leh lo thla ka cam duh ti lo ka ti bak. Kan hem kan hem mi hell kal lai ding an si ahcun kal ko law tiah khan a mitthli a ka thlah lengmang ve. Mah ruangah mi pakhat an i thlen ahcun kan ka fanu hniang te a mitthli ai tel ve tiah salan ka pek ve mi nu te si. Bawipa tu sunparnak co ko seh. Kuak kaltak le khaini kaltak cu a ol deuh na tein dawt cukmukmi family kaltak cu a ol ve tawn lo. Zei ruangah kan i thawh hin damte ka kir la ti hi kan i ruahsa kho ti lo. Kai thawh bak ah hin bye bye I love you ka ti hna hin last day a si kho ti hi dong dong tiah kan thinlung ah hin ai khen ve. Vanlawng a rawk kho, motor ai rawk kho. Ai ti chia lo. Nupi fa um cu a nuam tuk te. A ṭha cemmi cu kaltak in thawngṭha chim si hnga lo maw? Dawtmi Jesuh nih van siangpahrang fa sinak kaltang vawlei a rat ah hin nang thil chia kal maw nai harh ko rih la? Bawipa nih luatnak kan pe cang ko seh. A herh ahcun thil ṭha zong kan kal tak lai. Nun chung khakha Bawipa ruah ah biakhiahnak zong nei bak ding. Bia ai kam Abraham nih cun Lot ka kal tak la timi biakam si cu. Choi thluahmah tikah Bawipa nih a chawnh ṭhan i cucaah Bawipa nih chawn ti lomi nan si maw? Baibal na rel zongah na tui ti lo si maw? Thla na cam zongah na tui ti lo maw? Na nunnak ah dawntu na nei sual maw? Ṭha te khua ruat ve law. An dawntu kha kaltak ve cang law. A ram te ah kir ve cang ko seh. Nang zong na ram te ah lan ve cang law. Bawipa nih hawikom ṭha bik ah an ser cang la. Lot ai ah khan Pathian nih keimah sining ti an duh. An nunnak pek in kawmh an duh. Nunnak tiang pek hmanh in Lot ai ah keimah sining a kan ti cuahmah lio caan ah diklen kan tuah peng rih ahcun Bawipa i lawm la lo. Next kan zoh rih hna lai. A min a thlen Abram timi kha Abraham ah a thlen. A tha tho ngai bu ah a tlau cuahmah mi pa kha. Atu cu mi vialte ram vialte pa a thlen. Hallelujah! Phundang chim ahcun chungkhar a daw lomi pa kha chungkhar a dawmi pa tiah a thlen. Pumh a huam lomi pa kha pumh a huam tukmi pa tiah a thlen. Zukhnawm a tong lengmangmi, a ding a eimi pa kha nun thianghlimmi pa tiah an fale nih an kawh. Cucu thlennak pahnihnak si. Zungzal nunnak kan co hnu in kan taksa sinak phawpi hi thlah than nih hau. Zeiruangah Lazaruh a thawh ah khan a nung natein a phawpi he tho. Kan lot phawpi he hin kal khawh a si lo caah kan hawh dih ve hau. Kan fian khawh nak Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Lungsau nu, zeiti ti zongah thla cam pengmi nu, pumh a tlolh duh lomi ka nu le ka pa ti khi dawh kan fale nih an hlam cemmi si cu. Kan fale au aw te cu pakhat te van chim ko ning an thlarau au aw. Ka duhmi cu na kan tlinh dih cang ee ka nu ka pa ka herhmi tu cu zohchun awk tlak nupa si kan duh cemmi si an in ti hna. Ka pa hi thlacam a piak bal lomi si. Khual a tlawng zongah ka pa thlacam aw te ka ngai timi pa hi si ko hna usih. Hallelujah. Ka nu hi phone ka deh zongah ani cu Bible a zoh lengmang mi si. Maw thluachuah nu thluachuah pa tiah kan fale caah min ai thlenmi kan si ahcun tukum Good Friday hi kan te kan fale caah thluachuah si chih lai. Hallelujah. Min thlennak tiang khan Pathian nih a pek. Lot a kal takmi hna cu Pathian nih a min a thlen hna. Mi thintawi kha mi lungsau a thlen hna. Mi hrokhrawl kha mi dingfel ah a thlen hna. Zukmawm a hmangmi kha Pathian min thianghlim ah a thlen hna i nu le va zei ai rel lomi ai chawn kho ti lomi nu le va ai dawt cikcek mi zei kai zong ah i zul rawchum zong ah i bawm zei tuah paoh ah na lawi cang maw abua tuah i hnamh thil te i lakpiak mi ah an i chuah. Chungkhar min thlen lo cu zudin hna dawng ya kuak zumi hna chung a poi tuk. Cu nak cha cun an inn kan kal ah hin e ai dang tuk e ka thilrit vialte a zang dih e ti tu kha a ṭha deuhmi si. Hallelujah. I thlen hna usih. I thlen hna usih. Next kan zoh rih tuah lai. Thang tak in kan rel hna hau. One, two, three, go. Cun Abraham kha Pathian nih tin ti na nupi zong kha a min thlen si ve seh ti. Siangpahrang nu timi kha mi vialte siangpahrang nu tiah thlen. Singular kha plural ah a thlen dih. Pathian biathli cu a karhtertu a si peng. A zortertu si bal lo. Chungkhar ah hin chungkhar ca lawng ma nu le pa kan si la? Laimi ca te nu le pa kan si piak la lo maw? Kan khuami ca te nu le pa can kan si la lo maw? Kan pengmi hna ca te nu le pa can kan dir la lo maw? Cu ti tikah khuakhan lairel thiam kha ka ti lo zohchun awk tlak sinak ka chim duhmi si. Khrihfabu ca te nu le pa si hi Pathian nih a kan timhpiakmi si lo maw? Hi Denmark ram ca hin te Prime Minister hna Pathian nih a kan timhpiakmi si hnga lo maw? Plural hi thluachuahnak si. Hallelujah. Papa nunu ti tiang lawng si loin mi vialte nih rak theihpimi pa, mi vialte nih zohchun awk tlakmi nu si kha Pathian nih kan duhpiakmi si. Kha. Abraham hi A hau nih dah a hngak ti si ahcun Pathian nih a hngak. Zeidah a hngak? Lot a kaltak hlan chung a hngak. Abraham hi a hau nih dah a hngak? Zei a kaltak hlan chung? Abraham hi a hau nih dah a hngak ti si ahcun Sarai nih a hngak ve. Abraham hi a hau nih dah a hngak ve? Sarai a hau nih dah a hngak ti si ahcun a fapa nih a hngak. A fapa hi a hau nih dah a hngak ve? Tefa nih hngak ve. Tefa na nih a hau hngak. Fapa nih a hau hngak. Sarah nih a hau hngak. Abraham kha a hau nih dah hngak ve? Kan nih cu ti usih. Abraham tefa kan si. Abraham he tahchunhmi kan si. Nangmah le keimah zumtu nangmah le keimah hi hau. Sarah ai thlen hi a ho ai thlen hnu ah Sarah timi cu ṭha tein van zoh law Sarah chung zeidah a chuah? Fapa le tefa a chuak ko lo maw? Chungkhar family hin dawh tefa le tu le an chuak cu. Khrihfabu chung thlarau tefa a chuak ve maw? A chuak ve. Cucaah cun Sarah hi zeidah a si ti si ahcun fe kan family le zei? Church. Kan Khrihfabu. Cun kan miphun ti khawh zong si. Sarah timi cu a karhtertu kan hrinnak mi vialte ca ci a karhtertu a si. Na family i thlen na duh maw? Thangpi. Na family thlen seh ti na duh maw? Na family thlen seh ti na duh ahcun nangmah i thlen hmasat. Na Khrihfabu thlen seh ti na duh maw? Nangmah kha i thlen hmasat. Na nupi hngak hlah. Na va hngak hlah. Nangmah kha Pathian nih a hngahmi na si. Kan i thlen hnu lawnglawng ah kan family ai thlen la. Kanmah kan i thlen hnu lawnglawng ah Khrihfabu ai thlen lai. Kannih kan i thlen hnu lawnglawng ah kan Laitlang ai thlen lai. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Cu thlennak nih tefa thluachuah a chuahpi. Pa pawl nih kan i thawh i hi Lot eh, sorry nu pawl nih kan i thawh i Sarah ai thlennak hnga ding ca pa cem pa cem kan vai ti le pa lawng te kha kan mit kan au hnawh hna le nu zong hi Abraham tefa kan si maw? Si. Pa te kan si ve maw? Pathian fa paoh a ho fa? Abraham tefa. Cucaah nu zong pa zong ngakchia zong Pathian nih tuchun ah a kan hngah. A ruak in a kan hngah. A lawt kal tak ve seh a kan ti. A thawh ṭhan tikah khan biathli ruah a kan duh. Na ready maw? Cu biathli cu na chungkhar damnak si lai. Hallelujah. Khrihfabu damnak si lai. Ruak hmanh in hngakmi si ko lio ah ṭhangh khawh ti lomi kan si ahcun a um ti lo. Nunnak tiang pek in hngakmi kan si ko lio ah i ṭhangh khawh ti lo ahcun a um ti lo. Na lawt hi nai tlai peng ko rih la maw? Ṭha tein tuak. Chungkhar tampi cu ṭha seh ti kan duh natein kan lawt ṭhen kan siang bak lo le. Zoh usih. Lot nih hin chungkhar thluachuah a phit maw? Khrihfabu thluachuah a phit maw? Ram le miphun thluachuah a phit maw? Ram le miphun family lawng si lo tefa tiangin chiatsaknak a lutpitu si. A poi lo ta hlah, a poi lo ta hlah. Na tefa ca tiang khin na ruah ve a cu cang. A poi lo kan timi nih hin kan tefa le ca a poiter kho maw? Cucaah cun ka bia a hmaisa ka chim i ka van nolh duhmi cu nangmah ca lawng thawngṭha ngai ti hlah. Na tefa ca tiang ruat. Lot pakhat te lawng a kal tak ko nain Pathian ai lawm caah thluachuah a van pek laklawh cun thetse zat arfi zat tefa thluachuah kha Pathian nih a bungh piak. Na kal takmi hi chim tlak lo a sala natein na tinco dingmi hi a liangngan tuk te lai. Bawipa min thiang thang ko seh. Cu ruangah cun pei kannih cu biathli a tingcotu kan si caah anih nih cu a vai ruah cia lo nate ai ruah cia lo bu khin Pathian nih hin Lot kaltak khawhnak pek nang le kei cu a hmanthlak kan hmuh cia ko na bu bak hin kan kaltak khawh lo ahcun nangmah le keimah mawh a si lai. A poi lo kan timi kan tefa le ca a poi ning. Cu ruangah cun Lot hi kaltak in kan te kan fale caah thluachuah hampiak hna usih ti hi Friday, Good Friday ah hin fak taktak kan miphun hawi hna thazaang pek kan duh ve hna. Mino pawl nupi fa ka nei tung lo. Cu va ka nei ṭung lo ti hlah u. Nan no lio te hi nan va neih te dingmi nan fa nan te le ca thluachuah ham khawh si ve. Hallelujah. Nan lawt he kal hlah u. Cu hnu lawnglawng ah Pathian nih thluachuah a kamhmi pasarih pariat ning khan a co thluahmah i a donghnak ah cun next kan zoh la mu. Rel hna usih. Bawipa nih thluachuah kan pek piak seh, fiannak zong kan pek piak seh, co khawhnak zong kan kan zaangfah seh. Kanan ram hi a hau ta. Kan pu Abraham ta bak rak si. Hi hi dawh Pathian nih a rak kamhmi si cu. Kamhmi ram si ko lo maw? Zeidah a luang? Cawhnuk le khuailati a luannak ram. A hlan ahcun na ta si lo e ti khual lawng khan na rak si e ti au he an um lio khual cu Lot he an um lio atu hi Japanese khual kan tam ngai cu Good Friday khual zei Good Friday le Japanese lawnglawng ah vancung pennak co bantuk van i umter hi khual si cu Khual si maw nan duh deuh? Neihmi? Neihmi. Ram neitu si maw kan duh deuh? Khual. Ram ngeitu. A si ah teh ram ngeitu ram chung a tlonglengmi si khawhnak ding ah cun zeidah kan kal tak ve hau? Kan lawt kan kal tak ve hau. Cucaah kamhmi ram hi Pathian nih a fale khamhnak a comi vialte lut ve hna seh ti a kan duh na tein mi tampi an lut mal lonak cu an lawt ruangah a si. Samson a lawt cu a hau. Delilah a ṭheng kho maw? a ṭheng kho lo, Kanan ram a lut lo. Vawlei Kanan ram a co lo. A chan tawi maw? Pathian nih a kamhmi kha zeidah a si? Filistin mi hna kut chung i Israel mi vialte kha chanchuah dingah Pathian nih ṭhawnnak a pek. A kamhmi a ṭha maw? A co maw? A lawsami a Delilah kha a tei lo, a ṭhen siang lo. Dawtmi, na lot hi na ṭhen duh lo si le na lot ah na ṭhi te la Samson bantukin. Na lot he na ṭhen a si ve le Abraham bantuk thluachuah kan co ve lai. Na lot maw na zuar lai, lot nih dah an zuar lai. Na Delilah nih maw an zuar la, nangmah nih dah na Delilah na zuar ve la. I thim ve cang. Pathian bia a umtuning a kalning hi amah ka ta kho tuk i. Israel mi kha zei ruangah dah Kanaan ram an lut khawh lo ti si ahcun chikkhatte cahmai ka van lak ṭhan lai i cahmai 95 kha ka nau zaangfahnak te. Israel mi hna kha mi tam deuh zei ruangah dah Kanaan ram an lut khawh lo ti si ahcun zeidah an biak kha rel hna usih chikkhat te. Hi bia vialte hi a chim hna. Aa thawh hna i sal i nan cannak inn chung Izipt ram chung i a chuak tu hna Bawipa nan Pathian hi ka si. Keimah hlei in Pathian dang zeihmanh nan bia la lo zari seh. Pathian fa an si nain Pathian dang an bia. Biak timi le zumh timi ai lo lo. Zumhnak cu i let khawh si lo. Biak timi cu Pathian nakin a pakhatnak kan chiami paohpaoh khi biak a si. Israel mi hna nih Pathian nak zeidah pakhatnak an chiah? Caw, sui, fa. Next kan zoh la mu. Zeidah cang? Rel hna usih. Thang deuh in. Nan zulh lai tiah ka timi hna lam cu khulrang in an kaltak i sui cawfa kha an i ser i cucu an biak i raithawinak kha an pek. Annih nih Israel Izipt ram in a chuahtertu hna Pathian cu hihi a si an ti, tiah a ti. Bawipa nih Moses cu a thawh i, Hi mi cu ka hngalhmi hna a si. Milung ṭhawng an si. Atu cu an ka dawt ahcun ka thinhunnak a alh in a alhmi in ka hrawh dih hna lai. Cun nangmah le na tefa cu miphun ngan ah ka ser hna lai. Caw sui fa an i ser i an van biak tikah cun Pathian thinhun sawsawh lawng si lo a alh bak in a alh. Baibal ah Pathian thinhun a alh timi hi hika zawn te ah a vui khatnak bak si. Thinhun sawsawh si maw? A alh bak in a alh i a celh celh lo i a mi le sungah tuah dingmi tiang khan ai phuan. Zeidah an biak? Siasal ti usih. Siasal kei cu Pathian a biami ka si siasal ka bia lo a timi kan kut thlir hna usih. Pathian a biami kan kut thlir hna usih. Pathian a biami Pathian biami cu cum nan ralchia. Okay, good, good, good. Thank you, thank you. Siasal a biami nan kut thlir u. Nan bia lo ti. Nan biak le biak lo kan zoh hnik la cu. Siasal an biak caah zeidah cang? Pathian a thinhun in a alh bak na li Moses kha a rak ṭum i a lung vialte a khuai dih an siasal kha a rial a rial a rial a hang a dinter viar hna. Ngaihchiatnak taktak a tlung i thihfahnak zong a tlung. Kanan ram a lut kho maw? Zei ruangah? Siasal an biak caah. Kha next kan zoh tuan hnik hna la. Rel u sih lungkhawn hi ṭhatlonak le aa tluk. Zeidah lungkhawn si? Van ka zul u, nan rau sual lah. Lungkhawn cu ti u sih. Thil ṭhalo ti theih ko nain ngol duh lo. Thil ṭha ti theih ko nain tuah duh hlei lo. Cucu lungkhawn si. A hman maw? Piangthar lungkhawn kan tam maw? Siasal a biami he ai khat bak. Pathian a bia ngaingaimi kan ruah le lungkhawn ngang i Pathian kan biak hi caw sizuk hmai ah a kunmi he Pathian thinlung ah kan i khat bak. Pathian nih na lawt kal tak cang ti an ti lengmang mi hi na siasal ah ai cang sual la ti caah a si. Lungkhawn cu zei dah ai tluk? One maw a ngan deuh sa tu? Eh sa a ti hi. Sa lo ti ṭhan ko. One maw a ngan deuh kha Malaysia in one hi zei? Sa tu. Lai holh in pakhat, Mirang holh in one. Kaw holh in tit. Zeidah a ngan cem? USA ka kal lio ah cun one an ti. Ziah ka ti Mirang ca pe si cu an ti. Ai khat dih maw? Ai khat dih. Caw sui zuk maw a ngan deuh asiloah lungkhawn? Ai khat a hau thinlung ah Pathian thinlung ah theih. Thil ṭha ti kan hngalh ko na tein cheuhra cheukhat zong kan pe duh lo. Pumh zong kan huam lo. Baibal rel zong kan i rianh duh lo. Chim cuahmah ko bu zongah va nolh ṭhan lengmang mi hi na siasal maw na nganter chin lengmang rih ko lai. Chungkhar kip ka lut ah hin a um lengmang mi cu siasal hi si. Khoi viar ding si ko. Kan pa Abraham cu siasal ai duh lo. Pathian te le fa, sorry, Abraham te le fa kan si si ahcun siasal hi kan khuai ve awk si. Nu le pa hna kan hal hna la. Nan inn ah khin siasal ai dawh ngai mi taluk sermi te khi nan fale hna nih hin birthday laksawng ah van lawipi hna seh nan duh la maw? Zeitindah nan dawi nan tuah lai? Nan khuai lai, nan hlawnh lai, thlacamnak nan tuah lai, nan cawnpiak lai, Bawipa ka ngaithiam, kan ti ko hnga lo maw? Siasal khuai cu kan thiam nain lungkhawn khuai laimi kan thiam rih lo. Satan nih a update dih cang le kan hngal kho lo kan thlarau a fim lo ahcun mu. Aw nem ngai van ti u. Lungkhawn khawh a si. Nan zum maw? Siapa tutan cu mu thazaang ka ngah tuk kai lawm tuk hei ti tung tuah hleng lo ka ton mi an tam tuk. Aw nem mi paoh kan zum hna lo. Hmanmi si. Pathian a bia ngai ngan kan va ruahter le ka lei Bible, ka lei lungkhawn, siasal he Bible he rami lawng te. Tuah hlah ti zong tuah thotho, kal hlah ti zong kal thotho. Cucu siasal he ai tluk ti hi Keimah bia ma si Pathian bia. Cucu do Pathian thinal tertu si cu. Hi tluk tluk hi chim ko i na tuah rih ko ahcun Pathian aa ngaihchia sawsawh lawng si lo, a thin a alh lai i thin alhmi cu zei kang viar in hme Sodom le Gomorrah tuah kha. Kha next kan zoh rih hna la. Hakauh hi ti seh. Siasal biak he ai tluk. Siasal biak phunkhat a si. Caw suizuk le lungkhawn le hakkau hi ai khat viar. Hakkau nan thei maw? Ni khat ah nazi zeizat dah kan neih? Na zeizat dah kan neih? I caan zeizat? Zeizat dah tang? 16. A sa maw? Kan tuah piak hna hi aw. 16 chungah hin van zuk van zuk law Minute 30 Baibal a relmi hi nan um lem la lo. Minute 30 thla cammi zong nan um la ka zum lo. Khi van zawt van zawt hnu pingpang van tong hnu khi zein lungretheih hnu thlacam kha ka ti lo pung hman Daniel bantuk. Kan um hnga maw? Nazi 24 Pathian nih a kan pek ko natein phone dehnak vial ah cun panga kan i tha lo, pali kan i tha lo. Hak kau si kha kha. Bible carelnak caan kan nei lo. Thlacamnak caan kan nei lo. Support tuahnak cu tor kan nei. Mi chawnhnak cu tor kan nei, mi kong ceihnak tor kan nei. Kan hang a kau tuk tik kanmah caah cun available peng sinatein Bible relnak caah cun close. Hak kau si. Pathian nih cheuhra ah cheukhat ka pe u ti. Cheuhra cheukhat kan pek tikah hin bill pek dingmi kha tuak ta lo ding. Lak bak in cheuh hnu ah bill pek dingmi kha tuak ding. Cu hmanh cu siang lo bantuk siang bantuk in i umter i cheuhra cheukhat zong khi nek viar i hmailei ka pek te la hi ti te pawl hna hi hak ko usih. Cheuhra cheukhat a fir pengmi pawl cu hakkauhmi kan si i a hakkauhmi cu siasa rak biami kan rak si diam cu. Satan cu a zir tuk le aw. Laimi hi milem hmai rumro khupbil cu an i thlachiat la ti le dawhawh hmuh khawh lomi milem kha a van kan toh thluahmah cu. Zeitluk in dah mu kan rak tlau manh. Thlarau le biatak in kan bia lo ee, kan bia lo, kan bia lo. Siasa le Pathian kan bia. Lot le Delilah in Pathian kan bia. Lot thlarau le Delilah thlarau in Pathian kan bia. Thlarau le biatak in Pathian kan bia rih lo. Kan design pi lawng hi a khi a tlaih sawsawh le si ko. Kan thil thuam hi Khrihfa ngaingai kan lo le si ko. Kan thinlung thil thuam cu ai dawh lo taktak. Delilah thil thuam he, Lot thil thuam he, lungkhawn thil thuam he, hakauh thil thuam he. Zeitindah thluachuah cu kan co khawh taktak lai? Pathian cu dingthlu lai rel pe Pathian su. Zarkhat ah ni zeizat dah um? Pathian nih nikhat nikhat ai ham. Cheuhra cheukhat a biapi tluk hin zarkhat ah zarhpani hi a biapi mi hi thei u. A thiangmi ni ti khawh zong si. A thiangmi cheuhra cheukhat kan ti bantuk hin. Za cacawn ni khan ni ni nga ni tiang Pathian nih ṭuan khawhnak kan pe maw? A za lo maw? Zapani ah hele zatani ah lengte celh ko a zapani rumro lengte vai celh te hna hi lungkhawn zong si i hakkauh zong a si caah sual kan i ngaihchih lo ahcun Pathian thin alhnak hi chungkhar zeitik dah a tla te lai? Nu le pa nih a ka ngaithiam, ka darling nih a ka ngaithiam khawh a za lo. Pathian nih zeitindah a ruah ve la timi kan donghter peng hau. Laimi thlachiat ruah kan thiam le kanmah le kanmah kan i theihthiam ngai le kha vial ah khan Pathian nih aw siseh a ti bal lo. Mah hmanh hi kan fir. Zapan hi kan fir rih. Khrihfabu dang ah cun thaizing khi zing tho te khin dawh thla an cam viar la cu. Kei thaizing ah thlacam ding kai ruah cu. Khrihfa upa lawng nan ti i a ṭha ve ko. Kan zate van hong viar u selaw zingka hna khi thla cam u selaw revival hmanh a tla la cu. Lai lei hmanh thlan tiang kan kal na lakah motor hi ka tiang rat khawh lo cu tlau si hakauh si vai hngilh te ko u. Ngeih hi dawh a chia tuk cu. Dawh taktak kan tlau dih na hmu maw? Lungfah ding zong kan thei lo, ningzak ding zong kan thei lo. A tak le a ngai te ti si ahcun thawhṭhannak hna hi bantuk hna hi cu cheukhat kan caah cun ti ṭah thluahmah nak ning cu mit hmanh ai ku kho lomi ni dawh si cu. Ngakchia tete hna man nih rawl an ulh lio ah Van chim ah hin cun zangkhua kan dei sual la. Kan lungkhawn ti hlah seh mu. Kan hakkau ti hlah usih mu. Kan hakkau ti hlah usih. Thil thuam ṭha kan neih a za ko. Pakhat kan ti, pakhat kan ti. Mittlang hna dawh te Pathian an ser cang ko hna. A ṭu hna i bun tuk hlah u, hak ko si. Ṭaṭawk hna kha a ṭhat lo le a ṭhat lo ning te, a ṭhat ning a ṭhat ning te um ko. A ṭu hna bun hlah u. Hau lo. Raw ei hnu ah a herh lomi hna va khai va hmawm zong khi ha ko si. Pathian nih daw te thaw te kan pek cang. Ha va kau i khan ha kha va ei len ding si lo. Hakauh hi siasal biak bak si. Nu pa pakhat cu fanu a nei hna ti si. Tlangval nih an len lengmang i ka len hlah u, kan leng ti hlah u, kan fale hi vei ah nan i chuah sual lai tiah a pa nih a thlauh pek hna ti. Tlangval pawl kha ziah na kan thlauh ti, nan thei taktak ahcun nan uar la lo ti ka theih cia ti. Nan uar taktak i nan ṭhit taktak ding si lawngah nan hong la. Mah belte cu hi tuk tluk in nan len lengmang ka fale nan len ko ahcun ka fale an um lo karah meeting kan tuahpi hna hong te u ti hna. An hei uar tuk ve caah an van chuak viar ti si. Oh, nan van chuak dih kai lawm tuk nan mah nih biahram thok cu nan i harh la ca keimah ka van dir la ti pa cem nih a van tho i ka chim duhmi cu ka fale hna i aw nan uar taktak maw ti uar an ti viar ti tlangval pawl nih. Okay, cuti si ahcun mu ka fale hi an original kan chimh hna la. A taktak ah cu sam nei lo lawng te an si. Sam tu an i bunh. An ṭang zong hi a tuh si. An ṭaṭawk zong a tuh si. An mithmul zong a tuh si i zing tho te hin hong law an i ṭap hlan ah van bih cio law nan uar le va uar u ti ko. Kei hi ti rih an ti. An i hngilh hlan ah kai hngilh i an thawh hnu pi ah ka thawh lengmang tikah khin ka fale hi ka ngai tuk hna a ruang cu an origin na ka hmuh lonak kum li si cang ti. A tuh lawng te si tikah khan an origin na kha a pa nih ngai cang. Zan ih lai le zing thawh paoh ahcun lukawng he phunphun van si tikah khan an van zoh tikah cun ka uar ko la timi nih khan an uar ko i khakhan a lungfakmi an fak ve matikhat an kir viar ti si. Ka chim duhmi cu zei a zatawk te kan i ṭamh kha za ko lo maw? Hakauh hau maw? Zei kan pumrua nan theih dih ko hi, kan tivun nan theih dih ko hi. Nu pawl hi caan caan te nan vai hrukter ve. Hnuk hlang ta deng nan nuhei um ve. Pathian nih a ṭha tuk nan pumrua hna ṭha tuk sehlaw nan mui hna dawh tuk sehlaw mi kan lo viar la. Hi ti bu te hmanh i i seihchiah nawn te zoh ngam lo ning nan um mi hi cu nan ral cu a ṭha bak ka ti mi si. Kan pungsan kan i hngalh ko cu kan tivun zong nih a sining te khan um ding si ko e. Yu ta ta te simple te um ding si ko e. A herh lo tukmi kha. Voikhat cu praise worship kan hruai. Kan hruainak ah ai ṭam pah ngaimi kan naunu te kha revival nih a tawh. A tawng i lam kha a duh ka lam hnga maw ti lam kha a duh ka lam hnga maw ti dawkmi phan ai phoih lo lo kan chia a van a hlo a van a hlo a mithmul pakhat a tlawng le khalei lawng si tikah khan a zoh kha har ngai cang a thlen chuah tikah khin a thlen chuahnak paoh ah khan anak le adang kha ngo hoi ai thei ko na khin a poi a chia bak lo bawipa me hi kan lo si ti kha theih ve ai hlo chi lai hlo chi a dong nak ah cun ai nawnak papo anak le ai nawnak lo popo kha rang le a poi thlak ti khat le zong a thong lo lo Pum a rat lio a mui le pum a dih hnu a mui kha a lo ti lo. Ai thawhmi cu a poi lo kan hi ko ti ko. Zeicah ti si ahcun hi vialte ka hauhkauhnak hi ka rak thei bal lo. Siapa chim nu lawngah ka theih ti. Ka luat a ti. Zalong te Pathian a thangṭhat i a thaizing a hon ah hin cun mu ai ready tuk cang. Bawngbi kha ai hruk. Dawkmi zong ai denh ti lo. Revival a tlak ah amah tu nih a kan lit cu. Cheukhat cu revival a tlak khan nan i sum cu. Zei ruangah nan mitthli a tlak ah a rawk viar ah ti nan phang cu. A hau lo. Hakkauh hi a phunphun um le mino pawl nan hakkauh dan le upa pawl kan hakkauh dan ai lo lo. Hoi kan leng zong ah zatawk tiang leng ko usih. Hakkauh lak tiang khin leng ding si lo. Keimah kai ti bia si lo. Hung ka leng ko tu zan kha cu mu. Nungak nan leng tik ka ti bia. Mi nan va leng tik ka ti bia. Kawh chom ha hong cang ti hau. Hakkauh cu ti siasal biak he ai tluk e. Pathian hi ningcang te um a duh tuk tiu. Mah ruangah cun zeitindah Joshua nih a ti? Kei le ka innchungkhar cu van ti usih. Bawipa lawnglawng kan biak ko lai. A sullam cu kei le ka innchungkhar cu kan ha a kau ngam la lo a ti duhnak si. Kei le ka chungkhar nih cun Lot he kan kal ngam la lo. Kei le ka innchungkhar nih cun lungkhawn lengmang um kan ngam la lo a ti duhnak si. Ah, a sunglawi tuk e, a sunglawi tuk e. Kha camhai 103nak kan zoh tuah lai. Mah hihi kan zate kan rel ṭi hna la. One, two, three, go. Okay. An ram a ti tikah an ram a ti tikah thlarau ram thinlung ram taksa ram timi ram thum a um. Cun chungkhar ram, Khrihfabu ram, ram le miphun ram tampi khi a chim duhmi si. Cucu Pathian nih ka dam ter lai a ti. Kan duh maw? Alaka ngah lo. Kamhmi si. Zeitindah ti ti si ahcun ka mi hna nih ti. Baibal cahlun ah cu ka mi a ti lengmang lai. Baibal cathar ah cu zeiti? Ka fale a kan ti. Ka mithiang hna a kan ti. Ka mi hna nih a pakhatnak zei? An lung lungthumh. A pahnihnak ah thlacam. A pathumnak ah mit hmai kawl. A palinak ah lam ṭhalo cu sual kal tak sak lo maw? Lam ṭhalo. Tutan Good Friday ah hin kan lung kan i ṭhumh lio si tu hi. Zeicaah dam si ti kan duh? Kan chungkhar dam seh ti kan duh, kan Khrihfabu dam seh ti kan duh, kan khua le kan ram dam seh ti, kan peng le kan tlang dam seh ti kan duh, kan Lairam dam seh ti kan duh, kan vawleipi dam seh ti kan duh, kanmah zong dam seh ti kan duh i kan thlarau, kan thinlung, kan taksa ca Pathian nih a dam khawh tim zong kan zumh fawn. Cucaah atu hi kan lung kan ṭhumh lio si. Asinain lung a ṭhummi paoh an dam bal lo. Lung ai ṭhum le lekmi Christmas lung ṭhumh. Good Friday ah lung van i ṭhumh. Birthday ah lung van i ṭhumh. Motor accident dong le cang te lung van i ṭhumh. Mualpho deng ah khan lung van i ṭhumh. I ṭhen ding a si caah lung van i ṭhumh. Chungkhar ah i el ding si caah lung van i ṭhumh. Kan thiam tuk cang nain lung ai ṭhumh le lekmi zong khi an dam hlei lo. Pahnihnak ah thlacam. Kannih miphun tluk thlacammi hi an tlawm la. Van ka zul u thlacammi paoh zong kan dam hlei lo. Lung ai ṭhum lekmi paoh zong kan dam hlei lo. Thla a cam lengmang mi zong an dam hlei lo. Lung ai ṭhumh lengmang mi zong kan dam hlei lo. Atu hi lung kan i ṭhumh lio si ko lo maw? Thla kan cam chih maw? Kan cam ve. Sanate tling te rak ngai ṭha tein. Atu hi Pathian mithmai kan kawl maw? Pathian mithmai kan kawl lio si maw? Si. Pathian mithmai a kawlmi paoh an dam maw? An dam lo. Zei ruangah? Lungthumh cu kan thiamnak a sau tuk cang, thlacam kan thiamnak a sau tuk cang. Pathian mithmai kawl kan thiam tuk. Khoika dah crusade um, oh online ka van ṭhu ve tu ala kan thiam tuk. Khoika dah oh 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 semaw semaw ti i tel ve kan thiam tuk. Laimi nih kan thiam lo cemmi cu sual kaltak. Thlacam kan thiam tuk hin sual kaltak hi thiam u selaw kan ram a damnak sau tuk cang la. Lung kan i ṭhum le lek tluk hin sualnak hi kaltak lengmang u selaw kan dam tuk cang lai. Dam kan duh te sual ngol kan thiam lo. Cucaah tutan lung ai ṭhummi thla cammi Pathian mithmai a kawlmi vialte lung kan i ṭhum veve, thla kan cam veve, Pathian mithmai kan kawl veve. Sual kaltak lak in kan lung i ṭhum usalaw, sual kaltak lak in thla cu cam usalaw, sual kaltak lak tiang in Pathian mithmai kawl usalaw kan ram a dam lai. Chungkhar a dam lai. Na lawt kaltak ve cang. Thlacam hi ṭhawng ngai lawt he kal peng. San a tlai lo. Lung i ṭhum peng lawt he kal thotho. San a tlai lo. Cucaah sual kaltak lomi cu a donghnak cu Pathian nih a kaltak hna. A kaltak hna i dih lengmang. Dawtmi tuzan ah hin Lawt maw na kaltak lai? Asiloah Pathian nih kaltak dah nai thim la? Khua tampi Pathian nih a kaltakmi vawlei ah kan hmuh. Chungkhar tampi Pathian nih a kaltak hna. Khrihfabu tampi Pathian nih a kaltak thluahmah hna. Anmah le anmah an group sawh men nih Pathian nih a kan kaltak ti an thei lo. Kaltak timi cu zei chungkhumh thlarau nih a kaltak hna ka ti lo. Thiang thlarau huham ṭhawnnak Pathian ai phuan tawnnak boruak pi kha ai ṭhial. Cu ruangah cun ka ti tawnmi cu Pathian fa sinak cu a tlau kho ti lo nain inn ah kuak te hna, zu te hna ai chiah pengmi hna cu Thiang Thlarau huham a ṭum kho lo. Mah ruangah cun kei cu inn le lo hi a thiang maw ti ka ngiat bak. Tunai ka nau le inn ka va ka va kal zongah thla ka cam i an inn hi a thiang maw ti ka thla ka cam piak ta hna. Inn tampi a thiang lo. Mi kong ceihnak inn te hna, barbecue tuah pah, zu ding pah inn te hna, kuak a thli te chiahnak inn te hna. Glory nu le pa an i thlennak hi a mak tukmi cu Glory nu kha Pathian rian lawng a rak ṭuan ko na tein nubu chairman te a rak tlaih ko na tein a piangthar lo. Nain Bawipa nih a zaangfah i an nun ai thlen le rualrual in an inn ah ka kal i nan inn ah mah ka khin khaini na chiah ka ti i a bizu ah cun U Sang nih khan Sia Sang nih khan a va zuan hnawh i ka chim ning cu a va on i khaini cu a rak um taktak. A hlawn i ai thianh bek i kha ai thianhnak te Bawipa ai lawm i naite kha glory pa kha Pathian nih a thlen ve mi si. Hallelujah. Na inn thiang seh. Lot inn ah maw na ser lai? Thiang Thlarau ṭhawnnak a ṭumnak inn ah dah na ser lai? Kan chim khomi Bawipa nih kan zate ca thluachuah kan pe piak ko seh.